Tuisun ah kan riahsianak ni ah in umpitu kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Amen. Pathian thu thawn fialawknak le thucah kan ngai ding. Thucah kan ngai hlanah hi thu tampi in run sim zo. Ka va nu hi kum 10 hnak ih tam a dam lo hnuah kan rak thlun aw ih, ka sim rero ṭheu vekin ka u le ka nu vekin tu le hla hi kan ruah aw ih, motor par ah seh, sizung kan feh tikah seh. Cun minung nunnak hi keimah ih ka zoh ih hiti a liam tiang ih ka hmuh ih voi hnihnak a si. Hi ka u nunau 1982 ah kum 17 in thihsan ih, cumi ah keimah mithmuh ah a thaw cemi pastor khuaruah ih, thlacamnak in a thlacam lai fangah ka nu cun a aw a tham rero ih a thaw cemi. Tubal kha nai bik zan tlawm in a zan ah ka va thleng ih, a khua luah lut ka piak hna ti thla kan cam ih, cutin a nunnak cu leitlun suahsan in Pathian hnenah a feh. Hi ka nunnak ah hmun kaupi ka thinlung sungah, khuaruahnak sungah a latu ka duhdawtmi a si. Pasal khat le u le nau leng Pathian hmun ka rem bet tikah tikcu tampi hmang tlang in kan si. Tuisun ah hitawk ah Pathian thucah fawkfialawknak ding tla hi keimah minung lam sinak cun a har zet ka ti. Sihmanhsehla zumtu unau kan si vekin Pathian thu hi kan nunnak hrampi bik a si. Hi taksa cu ziamral dingmi kan si. Pathian thu sawn cu kumkhua hmun ding ih kan thlarau mit ih hmuh thei lomi sawn cu kumkhua ih hmun ding a si vekin Pathian thu in simmi ziang a si timi ruat tlang in caan kan hmang ding. Cun Pi Za Lian hi ṭongkam khat in a sinak thu sim aw an ti sehla, ka hmuh thawk ihsin ni neta bik tiang ih nunnak in Mirang ṭong kan sim sehla, the most harmless person I ever seen in my life. Leitlun ih ka ram sungah ka hmuhmi hmuahhmuah lakah mi siatsuah lo bik minung pakhat ka hmuhmi a si tiah ka sim ding. A nunnak ah a innsungsang pa in cu hartinak le phurrit tampi a tawngpi ding. A nunnak hi sunglam ih kan theihpi lomi ruangah, sihmanhsehla a ṭongkam ih suakmi le kiangkap ih a dinhmun ah zianghman siatsuah ding nei lo lai leng amahte a tlang ih siatsuahmi nei lo vek hi a si ka mithmuh ah hin. Ih a umdan ah nente thazaang kha derthawng zet ih, thinlung kha derthawng zet ih nung a si leitlun a hmannak. Cunah cun ka zoh tikah hin Pathian in ziangruangah hi Pi Za Lian hi a duhdawt tuk. A pasal in ka duhdawt bik ding a ti. A fale pawl in kan nu cu kan duhdawt bik ding a ti. Cumi hnakin Pathian in a duhdawt bik sawn si timi ka thei fiang ih, tlawngkai ni a zan nai 5 ka veh ta hnuah inn ka tlung ih motor sungah kan inn cu minit 3, 5 mawng, 3 mawng hman ti lo ih ka thinlung ah langmi cu I felt powerless. Zianghman keimah ti theimi nei lo in ka thinlung ah rung lo in Pathian hnenah ka ti theimi a cem, minung pawl kan tuah theimi cem. A zohtu hi hitawk ih Southside Unity ah Kawl ṭong kan sim le Tamar-Rochi kan si ding, cancer lamah Tamar-Rochi siavuan si, Doctor Venkatesh vaimi si, kut hnuai minung tampi siavuan ṭuan si a nei. Cumi a zohmi a si. Cumi thawn zarh tinte kan rel khawm ih ziang le kha dinhmun tiah ih a thiamnak hmuahhmuah minung lam ih America ram le leitlun pumpi cancer thawi pehpar ih an tuah theimi hmuahhmuah cu cem zo si tiah amah khal in a sim. Keimah khal in thlarau lamah thla kan cam ih, inntek pa bik a sim ve hmun. A thla tel, thla kan cam ih, kan nubu pawl khan seh, kawhhran pi in seh, zumtu unau hmun dangdang in thla kan cam ih. Cun a nunnak a cem thlang ding si ti ka theih tikah, tlawngkai ni a zan nai 5 ah cun ka nunnak khan zianghman thil ti theinak nei lo, cem lellel in ka thei aw ih, Pathian ah thla ka cam tikah Pathian in ka thinlung a langtermi cu, nang cun ka duhdawtmi hi a nunnak second khat te hman leitlun ah na ret thei lo, na kut cun a hum thei lo. Asinain kei cu kumkhua kumkhua vancung ram ah a nunnak hi ka ret thei si timi Thlarau Thianghlim in a theihter ih Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Amen. Tuisun ih caan ah Pathian thu thawi kan ruah khawm ding ih ka thinlung ih thla ka camnak ka langmi cu Salm 8nak sungah, "What is man?" Minung timi cu ziang so si, a ti Salm cangantu. Bible scholar siar hmaisan. Maw Bawipa, kan Bawipa, leilung pumpi ih na hmin a thanzia hi nangmah an lo thangṭhatnak van a thleng a si. Nauhak le naute pawl tla in hla in a sak. Na ral pawl le a lo dodaltu pawl kham dingah ralhruang cu nangmah in na tiang hnget zo. Na kut ih tuahmi van ka zoh ih an umnak ciar ih na retmi thlapi le arsi ka hmuh tikah, milai hi ziangso a si ih na siaherh hun, mihring tak lo hi ziangso a si ih a zawn na ruat? A si, minung cu nangmah hnakih niam deuh fangin na tuah ih sunlawinak le upatnak cu lukhuh bangin na khumter. Na siamsuahmi hmuahhmuah tlunah uktu na siter ih ziangtinkim ah a ketang ah na rel, ziangtinkim a ketang ah na rel. Tuu le caw, hramlak ih ramsa pawl, vate le tisung um nga le tisung ih a nungmi hmuahhmuah tlunah na ret zo a si. Maw Bawipa kan Pathian, maw Bawipa kan Bawipa, leilung pumpi ih na hmin a thanzia hi a va mak so. Pathian Thianghlim kan simmi kan zaten thluasuah pek hram seh. Amen. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, lei le van sersiamtu, tuihsun ah na sersiammi le nangmah ih nunnak seu ih thlarau na pekmi cu tuihsun ah thlarau cu na laksal zo ih kannih cun a ruangpi a rei lo te a siat ding, a ṭoih ding lawng ih kan hnenah a tang tikah kan thinlung ah hmun kaupi cu hmun awl lawng in a khat ih Bawipa nang Thlarau Thianghlim lungrual khat hram awla tuihsun ah Bawipa hi minung hi ziang lawmawm so kan si in ngai poimawh tuk ih leilung ihsi lakmi tak ko hi ziang so in ngai poimawh tuk ih cross parah na Fapa thisen in in leinak ko. Tuihsun ah Pi Za Lin hi ziang so na duhdawt tuk lawmmam ih na hnenah na lak kir sal. Na thu in theihtir awla kan zate nunnak khal hi nangmah ih man in neihter vekin kan neih hliam caan hmuahhmuah kan hman theinak dingah Thlarau Thianghlim na thu a nungmi cu kan sungah a thar in nunter sal aw tiah Khrih min bawmnak in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. A hmaisa Saam cungan tuni dawh a ngaimi cu Pathian ih mangbangza sersiammi thu a si. Tuihsun ah kan mitthli tlak cingin Bawipa Pathian cu in tekpan thangṭhat vekin thangṭhatnak thu ka sim hmai a si. Pathian ih mangbangza a sersiammi biaktlak Pathian le leivan uktu sersiamtu, nunnak hmuahhmuah sersiamtu a si zia thu a si. Hitawk leitlun minung pawl tampi cun tulai cu biaknak thar a suak ih Scientology an ti, science biatu tla. John Piper, pastor minthang bik pakhat a si ve. Cumi a sim cu Florida Space Center ka feh tikah Pathian um hi um ti thei lo dingah scientist pawl ka bia ding. An thiamnak ih an kut ih an tuahmi pawl ka hmuh tikah a mak tuk lawmmam. Minung ih ruah ban ding a si lo. Mi naran men in kan ruah ban lomi a si. Sihmanhsehlaw Pathian cu hmuahhmuah hi leivan sersiamtu Pathian a um a si ti ka theih tikah cumi pawl cu a nep tuk. India scientist pakhat pa ih ca ngainak ahcun arsi hi a mal bik in 1 billion cu an um ding. Cun Netanyahu news sia pawl cun an hmu ding ih arsi hi ziangzat um ding ti 23 sextillion, trillion, sextillion an ti, 23, 23 dunglam ah arsi, tungniak hi 23 ret ah. Cuzat hi arsi a um ding ti. Arsi hi kannih leilungpi hnakin a tum sawn ih a let tampi in a tum. Arsi le kan umnak karlak thleng dingin ni eng tluk ih a cakmi in tlan hnuah kum tampi, million kum lai in a rei ding ti si. Kan Pathian hi, hi leilung kan umnak lawng si loin cumi ziang hmuahhmuah sersiamtu arsi, kan universe system vek hi system tampi, Milky Way vek sawngten kan zoh sile tampi leitlun mifim thiam bik khal in ziangzat a sersiam timi an thei hrih lo. Pathian in sersiammi ziangtluk a nei timi an thei hrih lo. Kan umnak leilungpi vek hi pakua um in cumi hnakin tu pakhat an hmu sal tiah an sim. Cumi hmuahhmuah ni le thla arsi sersiamtu Pathian a si ih cumi Pathian cu kan biakmi Pathian a si. Kan pu kan pa pawl cun an theih ban lo tikah Pathian thutak an theih lo ruangah rirai an rak bia ih khamrang tla an bia ih lungpi tumpi tla an bia ih lungtumpi tla an hmuh le an ṭih an bia ih khuasia Satan thlarau sual um ding tiah an zum. An rak bia, raithawinak an rak bia ṭheu. Sihmanhsehlaw kan Pathian nungtawk ih a biatu pawl cun Pathian thutak in sim vekin lei le van sersiammi pawl in na minthannak hi an langter ih na sunlawinak hi nangmah na minthan ṭhatnak pawl ziangtluk so a si tiah a sim. Tuihsun ah kannih khal kan mitthli tlak rualrual in hi kan nunnak cu kanmai ta si lo ih neitu a um a si ti in sim ih kum 2000, kum 3000 rei ah Eden dum ah rak simmi cu hi thihnak cu ziang na rai, minung nunnak cu khuitawk na rai timi tuihsun ah kan hnenah Pathian thu a dik zia cu kan tong rero mi a si. Pathian in thangṭhat si ko seh. Zumtu le nau pawl, tuihsun ah kan biakmi cu Pathian nung a si. Saam cu ngan tu ve, na minthannak, na sunlawinak hi a va mak ve, lei van sersiammi pawl hmuahhmuah in na sunlawinak hi an langter si. Asile cumi lakah kannih minung te hi ziangvek so kan si? Indianapolis ah Laimi kan thleng tam tuk zo an ti. Michigan ka feh lai ah Indianapolis ah cun Indiana refugee pawl feh nawn hlah seh, an food stamp pawl a cem thluh zo an ti. An tam tuk zo an ti Laimi pawl. Indianapolis ah Laimi minung 7000 kan um ti bang si lo. Indianapolis ah minung ummi million 1 lenglo kan um hi Metro City area, Greenwood pawl hi area a peh thluhmi kan tuah si. Indianapolis City sungah cun ting 7 lenglo kan um hi. Himi a peh thluhmi khua pakhat sungah Metro City area minung million 1 lenglo kan um. Cumi lakah kannih Laimi 7000 chung lenglo te kan si. Kannih Falam Christian Church ah minung 150 kan um kan ti. Minung 150 chung lenglo te lawng kan si. Leitlun pumpi ah America 300 million, million 300 lenglo an um. Cumi lakah kannih Laimi pawl cu minung million zin kan si ding a, a zate kom in million 2 kan si men thei kan ti. America ram i thawnginn sungah minung million 2 lenglo an um. Atu rori. America ram i thawnginn um zat hi Laimi kan si hrih lo. Laimi cu ziangvek kan si? Cumi laifang minung pakhat ziang si? Leitlun ah 6 billion minung kan um tu fang a nung rero Laimi hi. Cumi laifang minung pakhat te cu ziang si kan si? Leitlun pumpi a suak pek ihsin tuni tiang hi minung hi thih ti um lo, nung ringring sehla minung leilung a langmi parah kan ding ding i kan dinnak ah kan ding thluh cio in a ṭha si tluk kan ti zo ding. A khat thluh leilung langmi hmuahhmuah din thei, pal theimi hmuahhmuah pal thluh in tlar in ding thluh sehla thuah 7 kan um ding ti si. Cumi lakah minung pakhat te ziang so kan si? Tikcu hi kan zoh sehla lei le van sersiam thok ihsin hi Bible sung kan khum siarmi ahcun Bible sung hi a sangsang dotdot in a ngan thluh ti kan thei lo. Cumi kan siar minung a kum 2000, Bawi Jesuh suahnak kum 2000 a lenglo si thang i a suah hlan kum thawng ziangmawzat ah himi Bible cu record nganmi in a lang. Sihmanhsehlaw scientist pawl an tuah sehla hi leilungpi hi million, 24.5 million years ago an ti. Anmah hi carbon a piang le a tuin ko piang mi an zoh sehla cu million tampi rei si rak um zo si tiah. Cumi lakah kannih kan dam sun cu Methuselah kha kum 900 lenglo a nung i kannih tuisun ah minung pawl cu America ram ah hin average life expectancy minung pakhat ih nunnak cu 85 a si. Nunau cu le 88 an ti. Kan nunnak caan hi span of time rei lo takte tin ti riat caan hi ti thuan thum tluk sisehla kan nunnak caan cu tikhu fa khat hman si lo. Nang le kei leitlun kan nunnak. Leitlun thil ti theinak kan neihmi pawl zoh sisehla kan duhdawt bikmi nunnak hi second khat te hman kan pe sung kan thei lo. Leitlun pumpi a puak kuai i, mesa tlang a puak kuai i tlang pawl a cim cim. Ling a ning tikah Malaysia, Indonesia, Asia ram ah hin minung 100,000, ting 1 lenglo minung an thi hmakhat te ah. Japan ram ah leitlang pawl a cim cim. Cutluk i huham caan ah a ummi ah lan kannih minung pawl kan thil ti theinak cu kan duhdawtmi second khat te hman a nunnak kan ti sau thei lo. Minung hi ziang so kan si? Cangan thufim ngantu cun thusimtu zianghman lo men thli lak i vapor tikhu vek fang hi minung nunnak a si. Asinain cui minung nunnak cu ziang a si? Pathian in duhdawt ciamco in hawl reronak. Leitlun minung a ropi bik kan timi cu zo a si? Person of the Century ah, tui 21st century ah cun Einstein kha Person of the Century tiah Time magazine pawl hril kha. Ani cun science discovery, science lam ah fimthiamnak a hmuh tharmi ruangah leitlun minung tampi in kan hlawkpi i amai theory hmuhmi ruangah, curuangah cun kan century kum zabu sungah hin Einstein hi mi pakhat a lar bik si, Person of the Century tiah an ti. Asinain kannih Laimi pawl lakah teh ziangah kan ruah, kan upat zat i kan retmi? Laimi America thlengmi ahcun mawtaw nei tam, tangka nei tam, bank check ngah tam maw, bank ah tangka ret tam maw, asilole na ṭuan ṭha maw, pi nge hi PhD maw, asilo governor member tam maw, asilo ziangah ropi zat i minung kan ruahmi, kan sunlawi reromi ziang a si? Pathian hmaiah cun ziang a si? Zianghman lo men a si. Pathian hmaiah cun kannih kan nunnak hi kum a lian bik le America mi lian bik khal in an nunnak second te hman an ti sau thei ṭheu. Apple computer rak neitu kha millionaire a si, mifim a si. Sihmanhsehlaw a nunnak cancer in 2004, 5 surgery in tuah i kan dun kum ah a thi. Tangka nei hmanh nei, hman cawk lo nei, a fim a fim. Leitlun ah thainawn, iPod, iPhone, iPad pawl tuahtu, iMac, computer pawl innovation tuahtu si. A nunnak ti sau thei maw? A kut sungah um lo. Zo kut sungah kan nunnak si, Pathian kut sungah um si. Minung nunnak hi zianghman lo men a si. Zianghman lo men a si. Curuangah cun cuih zianghman lo men cu Pathian ruahnak a thei lotu pawl cun ziangtin an ruat ti le ti Singer timi world philosopher i Princeton University ah cun thu a sim tikah tlawng pawl an sut that an tum, conservative pawl an sut that an tum i palek pawl an kil ṭheu. Ziangtin an ti ti le minung hi disable ti le cu thah thluh ding si. Naute pum sung ihsi ummi pawl a thah thluh ding, pitar putar pawl a thah thluh poi lo. Leitlun minung nunnak cu society ah ṭhatnak hi kan tuah thei lo cun thah thluh men ding a ti. Philosopher, very dangerous philosopher an ti. Australia mi sin America na lecture a ṭheu. One World timi cauk a lei in ethic i book ah cauk si ding a siartu nan nei. Minung nunnak cu zianghman a si lo, a ti. Pathian a theih lo tikah cun hi minung nunnak cu zianghman a si lo i kan nung i kan thi, curuangah community ah ṭhatnak kan, ṭhathnemnak kan neih nawn lo cu nun man ṭhahnem lo a si. Curuangah disable ṭhathnemnak hnaṭuan thei lo pawl thah thluh men ding a si. Sihmanhsehlaw Pathian in ziangah so cucu minung cu a duhdawt ruangah ziang a hawl ding a si le leitlun minung hi a duhdawt i cross par amai far i a thih ṭheu. Leitlun nan duhdawtmi hrangah zohman a thi kan um hrih ding ka zum lo. Na duhdawtmi hrangah na fapa na pe dah ding ka zum lo. Na duhdawt bikmi hrangah Pathian ziangah so a duhdawt tukmi leitlun minung cu a duhdawt tuk i si. John bung 3 cang 16nak ah Pathian leitlun a duhdawt tuk, leitlun minung pawl a duhdawt tuk ruangah a fapa neihsun a pek a si cun a zumtu hmuahhmuah kumkhua nunnak an neih theinak dingah a ti. Ziang so a duhdawt si? Leitlun mifim pawl a duhdawt maw si? A so leitlun mi hmelṭha pawl a duhdawt maw si? Zuksi minta mi minta pawl hi a duh tuk si peng. A sel sel Laimi hma cun kan pianthar man ka um lo ding ka ti lo. Leitlun milian pawl, milian pawl a duh tuk maw si ke? Leitlun PhD degree ngah pawl hi a duhdawt tuk maw si ke? Leitlun mirang ṭong thiam pawl a duhdawt tuk maw si ke? Scientist pawl hi a duhdawt tuk maw si ke? Ziang so Pathian leitlun hi ziang so a hawl a duhdawt tuk cross par a fapa cu thih tuk nak. Kan ruat ding pei. Curuangah Salm cu nan tun, "What is man?" Minung cu ziang so, ziang so na ser tuk lawmmam, hi minung cu na duhdawt tuk lawmmam a ti. Tuihsun ah hin zumtu unau pawl, Pathian in a duhdawt tukmi ziang a hawl. Pathian in minung a hawl tikah, kan zoh tikah, Israel miphun pawl hi a hril. Israel miphun pawl miphun malteng si. Abraham si ur pawl sin a ko. Nannih miphun pawl hi ka lo kawh tikah leitlun miphun tumpi, mi cak, mi fim, mi ṭha nan si cuang lo. Nanmah zianghman um lo. Bethlehem khua Bawi Jesuh a Pathian Fapa a ratnak ding ah khan ziang a hril. Khuate bik si. Jerusalem khuapi a suak, a suak. Khuate bik a suak. Pathian ziang so hawl, leitlun ziang so duh. Nang le kei te minung pakhat kan zoh tikah a ziangmi kan zoh. Kan minung lam kan zohmi cu kanmah sungkhat kan zoh. Kanmah ih ṭhatnak ding kan zoh. Ziang a sinak degree a ngah maw, fim maw, thiam maw, ca thiam maw, a lian maw, hnaṭuan ṭha nei, hlasak a thiam maw, kan zoh. A si Pathian ziang so zoh minung ah. Leitlun Pathian in a Fapa rak thlah tikah siangpahrang a ra maw? A ra lo. Israel pawl cun Messiah a ra ding ti an rak ruah tikah, an zumnak an rak hngak ringring tikah, khi Rom ca cozah sin political freedom kan ngah ding ti an rak ruat i, cutikah cun ropi zetin siangpahrang vekin a ra ding ti an rak zum. Sihmanhsehlaw Bethlehem khuate ah a ra i, cu hmunah siahhlawh vekin a ra. Ropitnak zianghman an hmu lo. Cu Messiah kha an hmu nawn lo si. Pathian an hmu nawn lo, Jesuh Khrih ah. Asinain ziang so Pathian a leitlun a ra hawl rero. A ra hawlmi cu ziang a si. Pathian a lei le van a sersiam tikah, a sersiammi cu tluk ah minung a sersiam tikah, a kan taksa cu leilung ah lak i amai nunnak seu a thaw, kan sungah a thaw cu amai hmuihmel cu leitlun a ra hawl sal a si. Amai nunnak seu kha Pathian leitlun a ra hawl sal i, ka nunnak seu, nunnak ka pekmi ka fale te leitlun an hlo ruangah ka hawl sal ding a si. Israel miphun pawl an hlo i, an hnam lak 12 lakah hnam pakhat a hlo, Manasseh pawl an hlo. Curuangah Laimi pawl Mizoram ah Israel miphun kan si ding tiah an ti. Mizoram ihsin Israel ram a vaimi minung zaziat sungah thawng tiang an kim zo maw ti le, minung a za si lai kim zo an ti veng ka ti. Laitlang khalah tui, Tahan i Bible hlawm pathum a si. Kannih hi Israel miphun kan si ding tiah an ti ve. Seminar kan tuah an ti. Laitlang si vai an um zo maw ka thei lo. Mizoram cu vai an tam, Mizoram le khi, Manipur si. Ziang a si, Israel rori sin India ram an thlai i, India cozah hman in a thinheng zik te. Ziangah kan citizen, kan ram mi pawl, kan ram, kan miphun si ti nan ti. Kei in kan miphun an si ka ti lo pi, anmah pawl in khi Mizoram le Kuki le khi, Chin mi pawl in anmah in Israel kan si an ti sisi a ti an e lo. India ram kan um ai. An miphun, an thisen pian haw. Ziangah Pathian in amah ih nunnak seu ih a sersiam ih minung kha a haw a laksal. Curuangah cun Job sung kan hmu khalah hi kan taksa cu leilung ih lakmi si, kan nunnak cu thlarau cu Pathian hnen ra sal, kan taksa cu leilung a kir sal ding, kan nunnak cu in petu Pathian hnen a kir sal ding si. Cuih kan nunnak cu Pathian a haw si. Amen. Curuangah tuihsun hi taksa leilung ih lakmi cu leilung a kir sal ding ih a nunnak petu a thlarau cu vanram ah Pathian a lak zomi si. Genesis bung 2 cang 7nak, Pathian in leilung cu a tuah ih leilung, leidip ihsin a sersiam ih a lak ih a ti. Sinain nunnak leidip, leidip ah, leilung ah nunnak a um lo. Pathian a hnar in thaw a pek ih cuticun nunnak a nei a si. Job 32:8nak ah minung ih nunnak thlarau cu Pathian hnen si a si. Thusimtu 12:7nak ah leilung cu leilung ah kir sal ding, nunnak thlarau cu Pathian hnen a petu hnen a feh sal ding a si. Pathian in a hawlmi, nang le kei a ra hawlmi, nang le kei taksa parih kan cei aw, kan mawinak hi hawlmi si lo. Na mawi le mawi lo kha Pathian a hawlmi si lo. Ṭong ziang na thiam timi hawlmi si lo. Na lian America na thleng maw, Laitlang na um, khuitawk leilungpi cu amah ih sersiam cu Pathian hrangah mikhual, refugee ti um lo. Leilung tlun pumpluk hi amah ih ta si, amah ih hmuan sungah kan tlang rero. Pathian hrangah refugee ti um lo. Na farah maw, na lian maw timi ah Pathian a zohmi si lo. Ca na thiam maw, thiam lo timi a zohmi si lo. Amah ih nunnak sehtu, amah ih hmuihmel keng kan simi kha Pathian in cumi cu in hawlmi si. Curuangah cun kannih khal in kan ruahnak Pathian ruahdan vek kan nei ih Pathian hmuhdan zing kan hmu ding Pathian in in zirh tummi si. Tuihsun ah mithi kan zoh tikah, minung kan zoh tikah, minung ruang kan zoh tikah Pathian ziangtin a hmu ding. Kannih kan hmuhmi cu kanmah ih duhzan zawng in um maw duh lo maw, lal minung maw rang maw si. Cumi cu kan zoh, minung hrin le hnam miphun sinak in kan zoh, social status, political status kan ti ding ih, asilole economic status, financial status kan zoh. Minung sinak sumpai lennak ṭhatnak maw, ning a zi a lal maw, president cu ra sehla tuihsun ah kannih cun ropi president thih ni sehla tuihsun ah kannih in tonak biakinn sung kan co lo. Leicung minung pawl ih an upat zetmi cu thi sisehla, kannih hi daw a laimi pawl in tonak kan co lo. Sihmanhsehla, Pathian ih dinhmun ah cun leicung mi sunglawi bik a president to thih ni le tui sungah zohman ih kan theih lomi minung khat thih ni Pathian hmaiah a si. Amen. Curuangah cun Paul a timi cu Pathian ih a mithianghlim pakhat a thihmi cu Pathian a sunglawi tuk a si. Khai a nunnak seu cu leitlun a lo zum cu laksal a si, amah a kir sal tikah a lungawi tuk a si. Asile kan thinlung te Pathian ziang kan nunnak hlei, hi kan nunnak hlei, kan thinlung put le kan khuaruahdan hmuahhmuah khal hi amah in ziangso Pathian a tumtah. Kan nunnak lawng hi va thlen ding a si maw si lo. Kan thinlung, kan nunnak pumhlum hi, kan khuaruahdan hmuahhmuah hi amah ih Fapa muihmel bang sin si ding leitlun hi Pathian timtuah rero a si. Pathian in rundam hlei ah, khai kan nunnak cu amah kan kir sal hlei ah, kan nunnak run, kan khuaruahdan, kan duhmi duh lomi hmuahhmuah kan nunnak cu to being transformed in the likeness of the Son of God. Pathian ih Fapa muihmel bang sinsin ih, tuihlan ih kan nunnak cu amah ih simi cu kannih ti kan nun khuasak dan, kan khuaruahdan hmuahhmuah khal hi, nikhat hnu nikhat Pathian ih duhmi duh ih a huatmi hua ih amah kumkhua nunnak sungah amah khawi tlang leng in tuah, in timtuah rero mi kan si. Curuangah a thupi mi tu cun ah himi ka sim duhsan cu Pathian in ziang hi minung hi ziang lawmmam so a thupiter ih ziang lawmmam so a duh hi tiin hawl. Kannih khal in kan zoh tik, kanmai nunnak kan zoh tikah ziang kan thupiter ih kan nunnak a thupi bik kan ruah dingmi cu America ram kan thlen hi si lo. A thupi bik cu motor kan neih le, inn le lo kan neih, hnaṭuan kan neih hi si lo. Kan farah le kan neih le duhtu kan neih maw nei lo maw, kawhhran ziang kawhhran ah kan um timi si lo. Ziangvek theihnak kan neih, ziangvek doctrine kan neih, ziangvek pastor kan neih timi si lo. Pathian in a ngai poimawhmi cu kan nunnak hi si, amai thlarau kan sung ummi. Amen. Curuang cun tuihsun ah pakhat kan pehtlaih awknak khan ziang nang hi kan nih cu minung lam kan biak awknak cun nang hi ziang kawhhran a si, pakhat pastor, pastor kan hmuh hmaisa bik cu hi Baptist pastor, Presbyterian pastor, CBC pastor, ICBC pastor, cumi lawng kan hmuh. Asilole, Chin Brother neitu si Chin Brother. A lian zet ding ti kan chim aw a lang. Silole minung pakhat kan hmuhmi cu a thuanthu kan theihmi cu a thuanthu kan chim aw a lang. Cumi hnakin kan hmuh dingmi thupi bikmi, mi pakhat kan hmuh ding, kan hmuh ding thupi bik cu Pathian in hmuibel keng, a Pathian a duhdawt, a ngai poimawh tukmi si timi kan hmuh thei ringring ding Pathian thu in zirhmi si. Ina Mother Teresa an sut i cumi ka vun sim duhmi cu Mother Teresa hi nan thei cio dingin Calcutta miphar pawl le minung pawl an duh lomi nu le pa i an hlonmi naute pawl khal kha a cawi i a tuam i leitlun i zohhmanh i zoh duh lomi nauhakte pawl kha a sal i a cawi i a kut parah a ret. Thu an sut tikah Mother Teresa a ziang lawng si minung hi, hi mi duh lo tak le pharnatnak a neimi pawl te hin a cawi ti na zoh thei. Si lo, kei cun hi pawl ka zoh tikah Jesuh Khrih hmel ka hmu si. Amen. Tuihsun ah zumtu unau pawl, nan zumnak hi pulpit parah ziang title nan nei, a dung le hmai ah PhD maw, pastor, reverend maw, president maw, secretary nan timi Pathian a zoh lo. Amai hmunhmeng tel pakhat i kut 8 sung hi ihkhun ah a it i a tal rero i a her rero. Cumi hi ziangtluk na duhdawt in Pathian na zumnak lo hna sang tak mi si. Amai i ding suang thei lo i a um lai fang ah rawl kheng khat te na ka pekmi kha Pathian na pekmi si, na pekmi si. Nangmah kha zianghman ani cu a liam zo ko thei mi nei hmang lo. Sihmanhsehla a ih that thei lomi a tal rero ai fang a kiang an to i na van nemmi kha Pathian na nemmi si. Zumtu unau pawl, na kiangkap ah milian miṭha pawl ziangtluk na upat ding kha Pathian a zohmi si. Vancung ram ah Bawi Jesuh a rat tikah, Bawi Jesuh in a sim ciami cu, ni netabik ka thlen tikah cun tuu le me ka ṭhen ding a ti. Nan pastor, reverend pawl kha vorhlam ah to aw ti, a ti maw? Nan president pawl hi lam ah to aw ti maw? Nan secretary pawl, nan milian pawl, nan degree nei pawl, nan miṭha pawl hi lam ah to aw ti maw? Ziang ti. Rawl ei ding ka neih lo lai fangah rawl in pe, ka nat lai fangah i vei, thawng ka tlak lai fangah in vei. Leitlun i zohman i siar lomi, minung pawl i zianghman i an neih lomi, nangmah ruangah ziang thil ṭhatnak tuah thei nawn lomi, minung parah khan Pathian hmuihmel na hmu i, Pathian amah duhdawtnak i a khai ah Pathian sinak zoh i na tuahmi kha Pathian a zohmi si. Mipi hmaiah thu na simmi le mipi hmaiah lar awknak thil na tuahmi pawl kha Pathian ah zianghman lo si. Lai miphun pawl, kanmah sungah Pathian hmuihmel kan hmu. Kan unau Hakha kan zoh tikah, kan unau Falam kan zoh tikah, kan unau Tedim kan zoh tikah, kan unau Baptist kan zoh tikah, kan unau Refugee kan zoh tikah, kan unau Bethlehem kan zoh tikah, kan unau Gospel maw kan si, kan unau Sim maw, kan unau Zahau maw, kan unau Zophei maw, kan unau Sizang kan zoh tikah Jesuh Khrih hmuihmel kan hmu. Anmah an sual le sual lo si lo, kanmah i kan thluak sung i ziangtin kan zoh timi si. Anmah ziangvek an tuah timi kha kanmah i hnaṭuan si lo. Kannih kan hnaṭuan cu kan hmuhmi Pathian in a hmuihmel keng i a sersiam i a duhdawt i cross parah thi kan ti a tlenmi kha kanmah hmang Pathian in thil ṭha tuah duhnak in leitlun ah in ṭuanvo in pekmi si. Cu zumtu unau pawl, Pathian in a ngai poimawhmi lawng hi ngai poimawh si. Pathian in a ngai poimawh lomi kha buai rero nawn hlah uhsi. Leitlun tha thinlung bang in um nawn hlah uhsi. Pathian a ngai poimawh, Pathian a hmuihmel keng a sersiammi, amai nunnak sem a sersiammi cu si. Pathian in kan mawinak pawl cu zianghman ah danglamnak kan nei lo, kan zate in amai hmuihmel kengtu kan si. Hollywood mi ta min ta mi ah hril dah lo dingmi minung kan si le Pathian hmaiah cun amai hmuihmel keng in mawi tuk kan si. A thupi bik kan ruah dingmi, kan kiangkap ah nupi pasal u le nau, kan fale te, kan innhnen, kan kawhhranpi, kan hruaitu siseh, a cak lo bik kan kawhhran sungah, kan society ah a santlai lo bik khal hi minung pawl ih zoh dan vek leitlun ih minung ih zoh hmang hlah uhsi. Bawipa Pathian hmaiah cun kan zaten nunnak bangthluk kan si. Minung cun upatmi kan nei ding. Sihmanhsehlaw Pathian in cu leitlun ih mi hminthang bik kan timi Billy Graham hrangah le tuihsun ah nang le kei hrangah Pathian hmaiah cun man bang lo kan si. Pathian in minung pawl cu a hlo zomi cu ka thisen in ka fapa nunnak in ka lei a ti. Billy Graham hrangah Bawi Jesuh voi hnih a thi cuang lo. Tuihsun ih fashion tu Pi Za Len hrangah voikhat lawng Bawi Jesuh a thi. Nang le kei hrangah Laimi hrangah Bawi Jesuh voikhat lawng a thi. Kan man a bang ṭheh Pathian hmai. Pathian a ngai poimawh hi, hi nunnak hi a si. Amen. Kannih hi thanau in um hlah uhsi. Kan riahsiat caan kha, kan lungawi caan kha Pathian ih a umnak hi a danglam cuang. Pathian in duhdawt dan hi a danglam cuang. Tuihsun ah cun ziangah so ka riahsiat caan Bawipa Pathian ka hnenah na um nawn lo maw si, i duh lo maw si kan ti men thei. Nang hnakin na nu, na pa, na unau, na nupi ka duh sawn si. Pathian a tumtahmi cu leitlun ah kumkhua ih nupi pasal, nu le pa kan um tlang hi a si. Cross par in tlennak san cu nang le kei leitlun nuam dup dawn kumkhua cem dah lo kum 1000 sung nung ding hi si lo. Amah thawi pehzom awknak ding ih nunthar nei hi si. A nunnak cu amah thawi kumkhua nung ding ih cumi cu Pathian tumtah a si. Cumi Pathian ih tumtah cu thupi bik ah ruat a si. Laimi pawl hin kan nunnak ah hin kan fale pawl ih caan thiam ding thupi bik kan ruat men thei. Neinganzi ah freedom kan ngah dan thupi bik kan ruat men thei. Social status sang piak kan ruat ding hi thupi bik kan ruat men thei. Sihmanhsehlaw Laimi hrang kan duhsak bik dingmi le kan tangka tam bik kan hman dingmi cu Bawipa Pathian le amah sersiamtu Pathian in cui a hawl rero mi cu a hmuhsuak theinak dingah kan neihmi a tam bik kan ti cu tam bik le kan thinlung zate a tam bik kan pek dingmi cu. Cutikah Pathian ih tumtahmi sungah a program sungah kan i kan tel ve tinak a si. Tuihsun ah kan pehzommi hmuahhmuah Pathian ih a duhmi cu leitlun ih pawlkom kan neihmi pawl le thilri kan neihmi hmuah cu hmanrua men a si. Pathian thawn kan pehzom awk tuah ṭhatnak ding hmanrua men a si. Leitlun a rei lo te sung lawng kan pawlkom awknak cu a si. A hlo dah lo mi cu Pathian thawi kumkhua kan pehzom awknak a si. Curuangah ka lo cah duhmi cu tuihsun ah hi kan duhmi le hi kan duhdawtmi duhdawttu Pi Za Len in tangta ni ah anih khal in kan hnen in cah ta duhmi ding ka ruahmi cu nangmah thawi a pehtlaimi zate in a ṭha bik in tuah. Be a harmless to anyone, everyone. Mi pakhat cio hnenah an siatnak ding thlentu, mi thinnak ding thlentu si loin an hrang thil ṭha a ṭha bik na tuah theimi kha tuah. Nitin te na nunnak ah, a ti. Steve Jobs ih thusimmi ka vun sim sal ding. Nitin te zing tite ka thawh tikah thlalang ka zoh tikah tuihsun in nek bik leitlun ah caan ka hman ding sisehla, tuihsun ka tuah dingmi ka tuah pei. Tuihsun in ni nek bik ka hmuhmi ka nupi pasal le ka u le nau pawl hi ka umpi ding sisehla, ka biak dan ding ka ṭongkam hi hmang pei. A ṭha bik kha zoh uhsi. Leitlun pumpi kan zoh sile, a salam zawn nan ruat duh sile, leitlun pumpi riahsiatnak hlir in nan khat thei. Nitin te phunzainak thinhengnak hlir in nan khat thei. Sihmanhsehlaw cumi chance kan i kawhmi kan si lo, Pathian in leimi si lo. Hi thim thuneihnak sin eng si Pathian thawi a pehzom awk thil ṭha lawng le kan khuaruahnak sung kan tuahnak, kan ṭongkam le kan ruahnak thil ṭha lawng rahsuaknak dingah kanmah hmang ih Pathian ih thluasuah lo suahnak le Pathian in kawhnak a si. Thil ṭha lawng na khuaruahnak sungah na ṭongkam ihsin na nunnak pehtlaimi Pathian hmuihmel nitin kim hnenah hmu in nung thlang uhsi. Pathian ih a duhdawtmi duhdawt loin minung pakhat kha, miphun pakhat kha khua takin Pathian kan duhdawt thei lo. Tuihsun ni caan ah Pi Za Len kan duhdawt ih, Pu Zum Thang kan duhdawt lo, Pi Za Len a ruang kan duhdawt ih, amah kan thlahnak upatnak kan peknak a si. Inntekpa kan duhdawt a si cun an nupi fate kan duhdawt lo in ziangtin kan duhdawt thei lo. Minung pakhat parah siatnak tuah ṭha Pathian hrangah ka duhdawt timi thil cang thei si. Miphun pakhat parah huatnak in thlaici tuh tahratin mi Pathian ka duhdawt timi thil cang thei si. Amah ih hmuihmel keng kan duhdawtnak hi a parah thil ṭha kan tuahnak hi amah Pathian kan duhdawtnak lo kan si. Thil ṭha amah Pathian kawhmi kan si. Amah cu thil ṭha ziang a si. Pathian in a hawl reromi amah ih nunnak seu, amah thawi pehzom sal le kumkhua nunnak sungah tlangleng sal ding kan si. Leitlun kan nunnak hrampi bik cu Bawipa Pathian ah a hrampi a sinak, amah sunlawitu dingah leivan sersiammi hmuahhmuah, amah in sunlawitu dingah kumkhua san kut amah thangṭhattu dingah sersiammi kan si vekin leitlun nitin te kan nunnak, kanmah thawi kan pehtlaimi hmuahhmuah in a ṭha bik lawng ruat, ṭong, sim, nung in Pathian in leitlun kan caan hmuahhmuah tang lai mi ah pakhat cio nunnak kan sang seh. Thil ṭha a timi hrangah nung in, cucaah thu thianghlim in tuisun ah in sim duhmi cu kan duhdawt bik kan timi kan nu in tanta sihmansehla kannih hnakin a duhdawt sawn. Amah tumtahmi cu anih hi kan hnenah kumkhua ih a um dingmi hi si lo. Leitlun amah thawi kumkhua ih kan um dingmi si lo. Vancung ram ah Pa nunnak a petu amah thawn kan zaten kan nun ding sawn hi si. Pathian kan zaten a thawk in sunah kan chang. Amen.